Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Ен кадет корпусӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи кадетсен 4-мӗш спартакиади пуҫланать. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – кадетсен ҫар пӗлӗвне анлӑлатасси, вӗсем ҫар хӗсметне хатӗррине тӗрӗслесси. Стой! Налево! Остановись! Пӗлтерӗшлӗ тупӑшӑва кашни кунах хатӗрленме тивет. Эпир килсе ҫитнӗ чухне ачасем стройпа утма вӗренетчӗҫ. Спартакиадӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 6 регион хутшӑнать. Кашни ушкӑн 2 теҫетке ҫынран тӑрать. 19 кадет тата вӗсен командирӗ. Спартакиада программине темиҫе тӗслӗ спорт ӑмӑртӑвӗ кӗрет. Кадетсен граната утмалла, хӑвӑрт ишмелле, инҫе сикмелле, 100 тата 1000 метр чупмалла, турник ҫинче кӗлеткене ҫӗклемелле. Хам пурнӑҫа Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес ӗҫпе ҫыхӑнтарма шутлатӑп, тет Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ шкулӗнчен кунта вӗренме килнӗ Дима Петров. Спартакиадӑна хутшӑнма питӗ чыслӑ та яваплӑ. Спартакиада питӗ массӑллӑ мероприяти, питӗ ответственлӑ. Ҫавӑнпа та эпир кашни кун хатӗрленетпӗр. Эпир хӗҫ-пӑшалпа утатпӑр тата ҫӗҫӗсем, гранатӑсем перетпӗр. Хӑш чухне иккунта пӗрре вӑрмана марш-бросок тума тухатпӑр. Унта эпир противогаз тата автоматпа чупатпӑр. Чӑваш Ен кадет корпусӗн директорӗ Юрий Маслов хӑйӗн вӗренекенсенче пӗртте киленместӗп терӗ. Ҫавнашкал тупӑшусене пӗрре мар хутшӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Чулхула облаҫӗнче иртнӗ гвардеец сменӑра 8-9 класри кадетсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.